Cześć wszystkim, ja jestem Arci, a oto pierwszy odcinek z głosem. Tak, zagramy dzisiaj sobie taką rundkę w Warming z głosem. Tak, pierwszy raz słyszycie mój głos. To nie jest żart. Go bombę nastawimy. Takie ścinki jakieś widzę, o Boże. To jakie? No. Kurde, jakie lagi. Myślę, że na filmie nie będzie tego, napiszcie. Czy będą jakieś... Oby nie. Muszę zobaczyć. Nie to. Nie zamknij się na... O. Nie to. O, to. FPS, o Boże. Nie za dobrze. O, z bomby dostał, widzę. Ale... Nie. Tak, zmieniłem swoją nazwę na Arci.pl. No moje tak lepiej brzmi. Też myślcie sobie, co tam chcecie. Szukam jakiegoś tła, żeby mieć... No co za... No, żeby mieć do tego. Zdjęcie jakieś. Tak, będzie nowa seria z World of Tanks. Tak, zobaczycie, patrzcie, co mi się wygrywa. Instaluje się chyba. Czy aktualizacja, bo zainstalowane mam to. Jakieś trochę będziecie mogli liczyć na odcinek. W końcu padną. Dobra, tego... Aha, dobra, nie mam już tych. Nie mam już... Nie mogłem ekwipunku wziąć, a teraz go tak chciałem ładnie na miny widzieć. Czy to się udało? Prawdopodobnie musi się udać. Musi. O, dobrze. I od razu deda. A deda w kieszeni. Boję się, jak to wyszło z tym pierwszy ten odcinek z głosem. Czy takie lagi są pewnie. No ten głos. To już w ogóle się boję. Wiecie, o co chodzi, że się boję. Od razu mówię jeszcze tego. Tego się nie daje, bo chcę sura. On nie piszta do mnie. A węgiel przyda się. Zobaczymy za chwilę, co będziemy mogli sobie ulepszyć. Teraz go zabiję z kuszy tej samej. Kiedy będą odcinki Battlefield Hero z głosem? Będą, ale teraz mi się tak nie. Zaraz zresztą do szkoły chodzę. No. Jeszcze wam pokażę, co możemy ulepszyć. O, zapraszam do naszego klanu World of Warmix, nie? Zobaczcie, jaki klan. To ja. Mam. Coś to piszcie do mnie, przyjmuję od każdego zapro na tym. No, kurde, jak to się mówiło. No, Nanka. Na Skype'ie też się nazywam Arci.pl, więc zapraszajcie. A i to na tyle. To narka!